Къе райондин военный комиссариатдай нубатдин 10 жегьил аскервилиз рекье туна. Гьуьрметлу тир жегьилар, къе куьн аскеррин жегедиз, армиядиз рекье тун патал инал атанва. Куь мукьва-кьилияр, куь диде-бубаяр ва маса инсанар. Заз лугьуз кӀанзава, къе инлай куьн фидайди Махачкъаладиз, ана мад сеферда духтуррин комиссия жеда квез ана, ахпа куьн гьар кас гьар са командадиз ана распределение авуна фида. Гьич аниз акъатайтӀани, гьуьрметлу тир жегьилар, гьи региондиз акъатайтӀани, кьве гьалда квез служить авун кӀанда. Герек авачир чкайра кьиле кутамир, квез гьамиша чир хьухь, ина диде-бубайри куьн гьамиша гуьзлемишзавайди, гьакӀ квез са-сад хьуй, кьве гьалда квез служитьна хкведайвал. Алай вахтунда 1 йис я служитьзавайди куьне, куь патариз, лугьузва, горячий точкайриз физвай туш. ГьакӀ спокойнодаказ, сагъ-саламатдаказ служитьна хкведайвал. Куьн армиядин жергейриз рекье тун патал чи администрациядин представитель, чи гьуьрметлу тир Рамазан Гуьнгемиш атанва, чи адаз гаф гузва. Гьуьрметлу чи аскерар, са вацралай примерно куьне присяга кьабулна, кьий гана, квекай аскерар жедайди я, куь чи ватан хуьзвайбур. Куьне куь чи, чун яш хьанвай чун, куь диде-бубаяр, куь гъвечӀи стхаяр, вахар, гьабуруз секиндаказ яшамиш хьун патахъай куьн физвайди къуллугъиз, чна квек умуд кутазвайди. Инал военкомда гьатта хьиз куьне дуьз кьве гьалдаказ куьн тахьана, са жуьредин ихьтин маса рекьер герек къведач. Чна районный администрацияди, къе райондин администрациядин кьил заместителар Махачкъалада ава, гьабуру квек еке умуд кутазвайди я. Гзаф чи жегьилри исятда армиядин жергейра къуллугъзавайди я. Чаз гьар йисуз хквезвайди я гьана 10-ралди чарар армияда, чи хъсан къуллугъзавайбур патахъай, гьабуру кьегьалвилер ийизвай, хъсандаказ яб гуз командирриз, чпи бажи хъсан кьиле тухузвай, гьабур чӀехи авунвай диде-бубайриз чухсагъул лугьузва, райондин администрациядиз чухсагъул лугьузва, ахьтин жегьилар чӀехи авунвай. Гьайиф хьи, бязи вахтара жезвайди я маса чарарда хквезвай, чеб дуьз тухун тийизвай, гьана кьамат амалар ийизвай, командирриз яб тагузвай, чӀуру кӀвалахар ийизвай. За квевай тӀалабда, куьн садрани гьа кӀвалахрин гуьгъуьниз жемир. Куьн гьамиша куьне яхъ, садрани куьн масабурулай вине кьамир. Диндин, национальный ихьтин, миллетдин абуруз килигнамир. Куьн Россиядин Виликан Советрин вири гражданинар яз яхъ куьне, куьн сад хьтин гьабурухъ галаз, куьн масабурулай вине аваз, гьар жуьре куьн тухумир, я куьн ажузни къалурмир санани, командирди лагьай приказриз, гьабур командованидиз куьне яб гана кӀанда, вучиз лагьайтӀа къуллугъ авун чи армия чаз гьамиша хьайиди я, Российский империядихъни, пачагьлугъдихъни, гьадалай кьулухъ Советрин гьукуматдани хъсан еке армия авай тир, къе Россиядин гьукуматдани хъсан армия авайди я. Вучиз лагьайтӀа чи Россия зурба гьукумат я. Адаз гзаф душманар авайди я. Адан девлетар кӀанзавайбур гзаф авайди я. Гьабур чна хвена кӀанзавайди я. Къе квез аквазва гьихьтин чӀуру девирни хьанвайди. Исятда Украинада кьиле физвай ихьтин дяведин гьерекатар. Гьелбетда, куьн са касни дяведин физвай, специальный военный операция ийизвай аниз тухузвай туш, вучиз лагьайтӀа куьн гьа кӀвалахдиз гьазур туш. Чун гьазур хьана кӀанда, чунни кваз яш хьанвайбурни, эгер чи ватан четин гьалда аваз хьайитӀа, куьн гьазур хьайи вахтунда ватан хуьз вири гьазур хьана кӀанда. Къе 300 касдилай виниз чи жегьилри гьа специальный военный операцияда, дяведа иштиракзава. Гьайиф хьи, телеф хьанвайбурни авазва. Чна гьабур садрани чи рикӀелай ракъурна кӀандач, гьабур чешне хьана кӀанда чаз, гьабур хъсандаказ къуллугъзава чи жегьилри. Заз чиз куьнени чи диде-бубайри квекай фикирзавайди я. Гьабуруз телефонрай рахадани, чна къуллугъ ийидай вахтара 45 йис алатна за армиядиз фена. Чун, чи аялар вири армиядиз фенвайбур я, инал алайбуру. Чна кхьизвай тир кагъазар, вучиз лагьайтӀа куь диде-бубайрин гуьзлемишдайди я. Заз чиз са кагъазарни пис туш, квезни кхьиди диде-бубайри кагъазар, йисни, йис я къуллугъзавайди. Акьван еке вахт туш, йис акъатдайди я. Квекай заз чиз хъсан специалистарни жеда. Гьана гьар жуьре, эгер строительныйриз акъатайбуруз хьайитӀа, пешекарар жеда хъсан. Менфят къачуна кӀанда гьа инсанкай. КӀела квез ктабар, гьана библиотекаяр авайди я. Гьелбетда, армия кӀвал туш. Условияр ава, четин условия, четин лагьайла мекьи чкайризни акъатда, квез мекьи ийимир фидай рекьерани. Армияда, гьелбетда, жув авай кӀвале куь вердиш хьанвайбур, заз чиз, куь бязибур институтар куьтягьнавайбур ава. Жув къарагъай, жув куцай мес ахчун, жув алай чка уборка авун. Ибур, гьелбетда, куьне лугьумир садрани чаз талукь месэлаяр туш лагьана виже къведай туш. Вири талукь я. Заз администрациядин кьил Саид Васильевич патай, чи администрациядин вири работникрин патай, чи жемятдин патай квез физвай рехъ хъсан хьана кӀанзава, къуй куьне хъсандаказ къуллугъна хтана квез мехъерар ийидайвал, шадвал ийидайвал куь кӀвалер авайбур, сагърай куьн, куь диде-бубайризни чухсагъул куьн чӀехивиливай. Сагъ хьуй куьн, хъсан рехъ хьурай. Абур жегьилар куь рекье тун патал бубайрин представитель Махмудов Максуд атанва, гьадаз гаф гузва. Гьуьрметлу юлдашар, къе чна рекье тазва армиядин аскеррин жергедиз чи жегьил гадаяр. Ибур арада ава зи хтул Артём. Заз квез виридаз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу балаяр, квез хъсан рехъ хьурай. Куьн куьне агакьайла, куьне устав кьабулайла, уставда вуч кхьенватӀа, уставда кхьенвай кӀвалахар вири кьиле твах. Устав нарушать ийимир. Командирриз яб це. Квез хъсан рехъ хьурай. Куьн вири сагъ-саламатдиз хтурай. Квехъ армияда физ, акъвазиз кӀанзавайбур гьана акъваз армияда. Заз мисал кӀанзава зи хтул Артём, армияда акъвазна, гьана фена кӀанзава военный институтдиз, гьадакай заз хьана кӀанзава офицер. Гьуьрметлу балаяр, квез чир хьухь, рикӀел хуьх. Чи лезгийрин традиция армияда служить авун, къуллугъ авун. Дяведин вахтунда чаз кьве генерал хьанвайди я. Генерал Кулиев и генерал Абилов. Кьуьд герой лезги халкьдиз. Куьне давамарна кӀанда чи лезги бубайрин авур кӀвалахар, подвигар. Квез хъсан рехъ хьурай, куьн сагъ-саламатдиз хтурай. Дагру, исятда за тӀварар кьада, инихъ къведа квез военный билетар вручатьда. Караханов Имран. Евелиев Эдган. Так, куь стройда акъваз, обратно акъвазна. Шахмирданов Мурад. Рамазанов Нарула. Мурадов Герд. Махмудов Гилаглан. Фатахов Артём. Гаджибалаев Гаджибала. Батулаев Руслан. Физвай аялриз виридаз шад рехъ хьуй, шадиз фена, шадиз хтурай, чпиз алахьай цав хьуй, чеб дидейрин рикӀиз регьят аялар хьуй. Ислягьвал хьуй. Дуьньяда авай тӀурхан куьтягь хьуй, дуьнья ислягь хьуй, аялрин кьилел рачми рагъ хьуй. Азиз тир балаяр, играми чи жегьилар, куьн къе чи Совет Россиядин аскерриз физ гьазур хьанва, куь чан сагърай, квез ялни-мал чандин сагъвал гурай, я Аллагь, гурай. Квез фейи чкайра, фидай рекьени, фейи частарани хъсан куь гъавурда кьадай хъсан дустар хьурай, хъсан командирар хьурай. Куьне куь гьана хъсандиз кьиле тухвана, сагъ-саламатдиз куь диде-бубайриз, чи ватан хуьруьз, кӀвализ хкведай сагъвал гурай квез. Картар хьиз фена, лекьер хьиз хъжез, зи хваяр, лигим хьана, викӀегь хьана, генани гужлу хьана. Сагъ хьуй дуьнья, дуьнья ислягь хьуй, сагъ-саламатдиз хтурай, зи балаяр. Гьуьрметлу жегьилар, гила са 5 минутдин къене диде-бубайрихъ галаз попрощаться хьана, автобусда алан хьайила.